Família e bom dia e boa tarde. Mo nhos sta? Mano Manecas, kel abraço mano. Gentis, nu teni volume? Volume sta? Família e bom dia e boa tarde. Mo nhos sta? Mano Manecas, Spera N sai di kel abraço mano. Spera N sai di Bluetooth. Mas antis di mas, N sa ben ten un pikenu konversa li ku Mister Seba Rei Delas, un omi, un omi di iventu i un joven ki ten stadu ta anda pa pratikamenti pa pa Europa, Kabu Verdi, diferenti ilhas, Europa tanbe, diferenti paizis i ta realiza iventus. É un perkursu ki pratikamenti dja tinha feitu antis i en parseria, mas oji en dia el ten stadu ta faze-l i ta ten txeu susesu. Nton, purtantu, nu sta ben fala ku Seba i un poku di iventus i tanbe un poku di alguns otus kuzas. I o ki N tirmina ku Seba, si ten más algen ki ta kre entra na diretu tanbe, Sejam bem vindu i N ta ben kontinua nha diretu, N ta ben aborda alguns tópikus, alguns akontisimentus ki pulítiku i en relasons a Kabu Verdi, a guvernason di nos arkipélagu, nos 10 ilha. Nton nu aguarda li. Dexa konta dinheru, mos, nu bai. Yeah. Yeah. Kenza, essa só ta conta dinheiro. Manecas, N txoma-l, essa só ta conta dinheiro. Gajo, ele só ta conta dinheiro, mo. Esse tá que nem banco. Ai, ai, ai. Seba is watching. Seba dja ben. Xefi dja ben. Bagulho, baixa som lá, bagulho. Você na entrevista, bagulho. Bagulho, você na entrevista. Você na entrevista pa Yuka Barros. Ok, Seba, é praticamente é um bate-papo. Mi ku bo dja no ka sabe tudo kuza, bu sabe? Bom dia. Ah, bom dia, Yuka Barros. Bom dia, tudo algen. Seba, kel é kel novu kamizola di seleson di Kabu Verdi ki bu kritika ma é feiu ki bu tene bistidu ou é kel Não, antigu? kel-li kel é kel antigu. Não, ki N kritika ma é feiu é kel ki Kabu Verdi juga ku el só un jogu. É ka kel novu, não. Ou kel ki éra pa kel torneiu na Ya, Nova ya, ya, Zilândia? ya. Inkluzivi foi tevi jugador di seleson ki manda-m mensaji ki fla-m pa N manda boka. Pa, pa, pa bu manda boka ma Ya, kamizola é feiu jugador pamodi di es ka seleson gosta? titular manda-m mensajen na vídiu fla-m pa N manda boka ma kel kamiza la é mutu feiu. Bom gentis, antis di mas N kre parabeniza Yannick Stopira ki se ekipa i sta na final di Taça di Portugal kontra Sporting Clube di Portugal. É un, é un akontesimentu enormi. Acho ki se ekipa é un ekipa di terceira divizon i Não, não, Stopira se time é di sugunda divizon, é di se segunda, time Seba. sa sa terceru lugar, sa kapaz di ben primera divizon es anu. I sta na final di Taça di Portugal. Sim, Ma, Torrense. Seba, kuzê ki bu ta atxa ma, ma, ma ten na Stopira ki undi ke bai e ta ganha? Undi ke bai e ta ganha? Mano, acho ki gajo la é se mentalidade, bu sa ntende? Na vida é o ki bu da bu máximo, na tudo kel ki bu bai bu ta konsigi, bu sa ntende? É mentalidadi, pamodi susésu ka ta dipende sô di fulanu krê djuda-u ku djuda-u. Susésu é bu kabésa, bu sta ntende? É gaju sénpri undi ki é bai, é trena, é da se másimu, bu sta ntende? É kel-la, é pripara komu jugador, é mentalmenti, fizikamenti, trenus, é akridita, é susésu pa el. Seba, mesmu dentu di seleson di Kabu Verdi, si bu rapara, bu ta odjaba ma kantu seleson ka sa ta tinha susésu i staba ku txeu difikuldadi mesmu di viajens pa Europa i jugadoris muntu dismoralizadu, Stopira djuntu ku Babanco, pamodi Stopira é más jóven, Babanco sai, Stopira ben fika, ba era Babanco ki era líder. Stopira ben asumi puzison di líder, di líder di, di, di balneáriu, di líder di seleson en termus di di asi tipu kel veteranu ki ten un prizensa ki asi tipu ki é txeu inpurtanti pa pa ikipa undi é uni ikipa i N ten konhisimentu ma ate e apoia algumas vezis ku se propi dinheru ke pa alguns jugadoris podi viaja i ke pa djuda seleson ba pa frenti ti txiga na undi ki seleson dja txiga oji. Stopira é kel figura, é kel imajen di seleson di Kabu Verdi. Bom, Stopira eh, fala di seleson di Kabu Verdi, na último sucesso bu ten ki fala di Stopira. A el, Babanco, só nos ki sabe, é rapaz ki esteve lá, bu pode fla, es ten txeu jogos, es luta mesmo, Stopira sempre e dá se máximo pa seleson. É un di kes rapaz ki N ta fla klaru, e merece sta na Copa. Bu sta ntende? E merece sta na Copa porque e ten, além de ter história na seleção, e Stopira é um jogador vencedor. Stopira, se time sta na terceiro lugar, segundo lugar de campeonato e terceiro lugar de segunda divisão, Stopira sta na final de Taça Portugal. Futebol é ka, oh, e merece pa história que tem na seleção, não. É ka merece pa uma história, e merece pamodi e sta em forma. Stopira nes momentu sta en forma y N ta atxa ma e ten ki bai seleson. Ta ntende? Ma futibol é momentu. Nton Stopira merese bai pamodi momentu ki e sta ta juga. Bu sta ta ntende? Muitu bon. Ami é kel-li ki N ten di fla. Ah, dja N kustuma obi algen ta fla, nau, fulanu merese bai pamodi stória. Nau, y Stopira merese bai pamodi momentu ki e tene. Nes mumentu li, es sta ta juga na un grandi ekipa ki sta faze bon anu, es sta na final di Tasa Purtugal, nton e merese. Nau pamodi stória ke ten na seleson, pamodi mumentu, pamodi anos ki ten ki bai gosi li e kenha ki sta mas ben priparadu. Bu sta ta Muitu ntende? bon. É ka pa stória nau, é é é atual. Futibol é mumentu. Bu sta ta ntende? Futibol é é ken ki sta da rezultadu. Nu sta ba un Kopa du Mundu. Nu ka pode ba poi nos país na vergonha nau. Nton, Stopira merese bai pamodi na mumentu e ten lugar na seleson. Ou komu sentral ou komu lateral e ten lugar di bai. Ami N ta fla ma e ten lugar na plantel. En termus di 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 titular ou kel otu ta dipende di sistema tátiku i adversáriu. Bu ta N ka N ka ta kre entra na kel ditalhi la. Seba, a dias bu staba nun podcast txeu pulémiku undi bu fala sobri kel novu múzika ki Lisandro Cucci faze pa seleson di Kabu Verdi Time ki di Stopira, ku lisensa, sta terseru lugar na segunda divizon, a 4 pontu di Akadémiku di Viseu. I inda falta falta 1, 2, 3, 4 jogu. Stopira ten xansi di ben primera divizon. 37 anu, tudu jogu el sta juga komu sentral. Bu sta ntende? Ago kontinua. Sim, Seba, sima N sa ta flaba bo, a dias bu sta nun podcast undi Lisandro Cucci, irmon di Soraya Ramos, e faze remake di un hit ke ten, mas e muda-l so kel letra ku múzikas di e muda so kel letra undi e kanta sobri seleson di Kabu Verdi. E bu staba na kel podcast undi bu kritika. N sa ta po múzika pa gentis obi múzika primeru, dipos bu pode opina. Un minutinhu. Aí, tra kel música lá. Kel música lá. Oi, tra kel música lá. Tra kel música lá. Ok, Quer para Seba. continuar, se quer Seba, para continuar a live, tra kel música lá. Seba, Seba. Pamodi ki bu é krítiku di kel múzika li, sabendu ki Lisandro é un grandi artista, é un fidju di kauverdianu Lisandro é un radikadu na grandi Fransa? artista, é un grandi artista. É un ómi bunitu, bazofu, bunitu. Mas Lisandro é ka artista do povu. Lisandro é ka do povu. Lisandro nunka faze un kanta pa un iventu benefisenti. Lisandro nunka Lisandro se foku é kre kanta en fransês, é kre parse pa fransês. Lisandro é ka di povu. Nunka bo é Lisandro la txada, nunka bo é Lisandro la rabenta mobília, nunka bo é Lisandro la sukupira, nunka bo é Lisandro ta kume katxupa ke sa ta fla na múzika di katxupa, nunka bo é Lisandro la kebra kanela, nunka bo é Lisandro la Ponta Belén, nunka bo é Lisandro la bera mar. Lisandro é ka artista di povu. Lisandro é ka rostu di povu. Lisandro nunka ba kanta di grasa na festival, algun kuza, un eventu, fundraiser o algun kuza. Lisandro gosi go kre ben parse, pamo Kau Verdi sta na moda, é Lisandro ki ta ben parse. Lisandro nen ka nase na Kau Verdi. Lisandro ka ten nada a ver ku povu. Lisandro ben Merka ka tra foto ku un fan dipos du show. Bu sta ta ntende? Lisandro é arroganti. Artista di povu é kel ki ta sta na meiu di povu. Seba é di povu pamodi el ta sta na meiu di povu. Yuka é di povu pamodi el ta sta na meiu di povu. Francisco é di povu pamodi el ta sta na meiu di povu. Matagal é di povu pamodi el ta sta na meiu di povu. Ferro Gaita é di povu pamodi el ta sta na meiu di povu. Dja bu intende? Tá ba, Nton, nton é, ki é, é ten kela ki, ki é ten kela ki ki bu indignason. representa, ki ten ki representa Cabo Verde ku múzika di povu é Ferro Gaita. É si propi ki N ta krê. Tubaron azul é borona, tubaron azul. Pa mi, Zé Spanhol, Ferro Gaita, Tubarões, Mas, Hungari. Seba, Seba, ten kel otu múzika li, ki é novu múzika Trade i ki your é favorite crypto ofisial, assets at one of the lowest costs ki é on average múzika, with Robinhood. ki é múzika ofisial di Tubarão Azul pa Mundial Kel-li, di ken ki 2026. faze kel múzika li? Undi sta un konpilason, undi sta un konpilason di Neina, Neuza di Pina, Ferro Gaita i kel múzika li tanbê sa ta ten krítika. Nu obi-l. Para, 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 para. Bom, Nton di kel kel-li, parti di Duíno. Seba, ten kel múzika di Ferro kel-li, Gaita, ki é kel-li. Tubaron Azul. No, spera-m, ten kel múzika di Ferro Gaita, ki é Tubaron Azul, ki é un múzika isepsional ki pratikamenti o ki ta faladu na seleson ta identifika ku ku Kabu Verdi. Tanbe ten kel ki Matagal faze ku Vado Mas Ki As, ki bo é di bu konhisimentu i risentimenti na kualifikason pa pa Mundial, es faze-l na na Estádio Nasional na Son Filipi. Seba, Bu ta atxa ma nu divia i fikaba ku kel múzika di Ferro Gaita ki é un múzika konhisidu já pa pa tudu kaverdianu, Tubaron Azul é orgulhu, Tubaron Azul. I ô ma Yo, nton ma kel múzika yo, li ki debe ten lugar yo, pa toma ki, pa toma no, pa ser múzika ofisial di yo, seleson di Kabu Verdi. dexa-m papia. Bom, minis, kel múzika di Neina ku, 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 Ku Neuza ku Ferro ku Gaita Neuza ku Ferro i ku Gaita, mas un jóven di Son Visenti. fika fixi. Até porque Neina é di povu. Neina é na meiu di tudu algen. Neina ta konvive ku tudu algen. Neuza é di povu, Ferro Gaita é di povu. Mas só ki kel múzika li é ka ta konsigi ben entra pesoas na menti até junhu. Nu ka ta prende kanta-l. Dja bu ntende? Nu ka ta, nu ka ta prende kanta-l. Bu ta ntende? Mas e gentis dja lansa, N ka ten nada kritika. N atxa ma fika fixi. Ago, Múzika ki ta gurgunhon na korpu, ki ta trou pé di txon. Múzika, múzika ki ta gurgunhon na korpu, ki ta dó na alma, ki bu ta xinti Kabu Verdi é kel-li. Nos múzika é kel-li. Kel-li ki é nos múzika. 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 Eu gosto. Eu gosto de Yuka. Sima kel-li ka ten más. Seba, nton bu atxa ma kel múzika li ki devia fikaba? Bora, Yuka! Yuka, sima kel-li ka ten más. N sta di akordu, Pa, N sta di pa akordu. ka straga kultura! Pa ka straga! Yuka, pa ka straga. Pamodi ki ten ki stragadu kel-li? Seba, bu Pamodi ta ki ten. akredita, bu ta akredita, Pamodi? Seba, bu ta akredita ma kantu Iduino manda-m múzika, po Iduino tudu múzika el ta manda-m. Manu manda-m múzika, N obi, N fla-l, manu, kon tudu rispeitu, i N gosta, sta bons artistas la, mas N atxa i ma na mundial ki divia kontinuaba é kel É kel-li. múzika, é kel múzika di Ferro Gaita, Tubarão Azul, mas é kon tudu rispeitu. Abo é di akordu? Manu, kel-li ki ten ki ser pa senpri. Ten múzikas, ten múzikas, i ten uns 10 top múzikas na stória di Kabu Verdi. É ka so kel-li nau. Bu se ki múzika ki podu, ki podi podu tanbe dentu stádiu? Bu se ki múzika ki podu podu dentu stádiu? Ki múzika? Yuka, pamodi ki es ta inventa, Yuka? Pamodi ki nos kovardianu nos é trividu ku merda Lisandro, kel otu merda di múzika di puta ki pari la. Múzika pa reprezenta Cabo Verde é kel dos li. Dja bu intende, Yuka? Yuka, kel múzika li, bu sta kantanu ki dja ten dja fazedu? Não, música é remake. Música é remake. 18 anu! Yuka, kel múzika li ten 18 anu, Yuka. MC malcriado. Ma é un múzika ki ka ta sai di moda. É un múzika iternu. Ti mundu kaba! Yuka, Yuka, kel múzika li, kel múzika li é tudu fin di festa. Kel múzika li, si mi é un artista, gosi li N ta ben faze-l remix. Agó ta ben inventa ku puta ki pari. Ah, Yuka, bo imajina un múzika di kel-li anos dentu Miami, nha kunpadri. Moku karagadu di agu. Ku pikenas na ladu, ku pikenas na ladu. Na ladu no, nha frenti, na ladu ma, na ladu sta toma, nha frenti. Awo na ladu, pikena na ladu, rapaz ta tra ku bo. Awo pikena é bu frenti. Yuka, pa ke ki nu sa inventa? Anos nu tene dos múzika. Nha patron, kel kel oia ia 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 linda, ma duru ki di ferro gaita nha mano. Dos bon múzika ki ta identifika ku Nha patron, ku seleson, obi-m, ki ta obi-m, identifika ku Kabu Verdi. obi-m, rapaz dominicanos, bu sabe, el é di ali. N da un festa la Providence, Yuka, podu kel múzika li, donu di club ka intendi nada, el fla ma nunka el ka oia kuza di kela. El fla kel-li é kuzê? Es fika brankus, fika ta filma, dominikanus ta filma, ta fla, bo kel-li é kuzê? Pamodi povu staba tipu si na kel vibrason, na kel Nha mano, euforia. nos é maior, nha, nha mano, bo ka sa ta intende, nos é maior povu ki ten na mundu. Ten europeu, ten amerikanu, ten afrikanu. Anos go nau, anos é mistura di amerikanu, purtugês, afrikanu, tudu. Anos é katxupa sima Djodje fla, bo ka sa ta intende. Anos é maior É povu verdadi. ki ten. Anos é povu más bunitu ki ten. Anos é úniku. Obi-m, anos, Deus sabe pamó ki nos é pikinoti. Ah, si Deus daba nos un parasin di diamanti, mó Angola, un parasin di oru. No, dexa ser nada, Seba. Si Buacha ta daba manha nova géra, nu era sta na grandi Seba. prubléma. Buacha Dexa-nu manha nova póbri era sima nu Seba. sta. Obi, Dexa-nu buacha, póbri sima nu sta. obi, buacha manha nova era Seba. No, não era Senhor Seba. Anos é anos é pa ruspeta. Ago mo ku ta ben anos ku maiores música do mundo N ta kre pa algun merda DJ ba pui kel música di Neuza ku ku Nela kel público ka sabe canta. Público ka sabe canta. Lisandro ka ta representanu ki des. Problema ki nos cabo-verdiano xa men papia go, xa men papia go. Seba, bu tene dinheru na kartera? Kartera tene dinheru? Sim. Obi, Yuka, bu sa Kartera kual ki tene mal. dinheru? Obi, Yuka, bu sa ma desporto é futebol é um, é um kuza ki ben di pobreza. Futebol ben di gueto. Bu Não, sabe disso? Seba, não, Seba, futebol origina na Inglaterra, na classes de alto Não, não, nível. não, não, não. Depois, Futebol ta jogado na sim, China. Futebol ben di não, China, primeiro. não, ma, ma Seba, Não. futebol tem influência inglês. Ben di China. Futebol, Yuka, sim, é, tudo é, é fidju, desporto de Yuka, pobre, Yuka, mas é tudo origina na maior seio de jogador do mundo ricos. ben di kuzê? Tudo ídolos de futebol ben di kuzê? Di pobreza. Não, exatamente. Rico ka ta djoga futebol, rico ta Pamodi é um djoga desporto que PlayStation. ka tem custo, é uma modalidade desportiva que ka Obi-m. tem custo. Bu pode te Nton, jogar com meias, bu ok. fazer bola de meias, bu Rico, joga. no, Yuka, no calma, Yuka, no calma, no calma. Yuka, tênis é desporto de rico, golfe é desporto de rico, Pamodi custo. futebol é desporto de pobre. Ok? Exatamente. Neymar vem de favela, Romário, Maioria. Adriano, obi, Pelé, Eusébio, Pelé, e Maradona, tudo. Messi, Messi, Cristiano CR7. Ronaldo, seu pai era gateiro. Sim, Vocês sim. entendem? Então, futebol vem de pobreza. Gosto, go, bu kre ben panha rostos bonito, pô ben poi go pa ser imagem de Copa, go bu ten ki poi rosto bonito. Não! Pa ba buska la MC Malcriado undi ki sta, pa ba buska Ferro Gaita ou si nu kre omi di povu nu traze Matagal ki faze festival pa ku 5 mil algen pa tudu studanti di Kau Verdi la a dias li ki é di povu ki ta parse tudu kou ki ta sta tudu kou. N ka sabe si u toka N odja Kabu Verdi na Kopa nos ki ben di Europa nu odja Kabu Verdi na Kopa. Ten un afro vibradu pa kela. Sim, sim, ku vibe. N fla-u, algun dia bo é Lisandro ta kume moreia, ta kume tataruga. Algun dia bo é Lisandro la txada, algun dia bo é Lisandro la mamau mamau, la djila, la kel kou ki bu gosta bo é dia dumingu, mo ki txoma? Rabenta mobília ku txil. Algun dia bo é la txil, algun dia bo é Lisandro la kel kou ku ta kume sarabuja la ta xapeu. Bu ka, nau, pamo es é kopu leti. Ago, responsáveis di futibol di Kabu Verdi, es atxa ma es ten ki aprizenta kopu leti es gosta. Nau! Anos é ka kopu leti rostu bunitu nau, anos é Kabu Verdi. Seba, nton tipu bu ta atxa ma alguns artistas ki sa ta fazi múzika pa suporta seleson i Kabu Pa Verdi suporta nau! me me ka amor a pátria, me pa Na, ses amor a ganhu pa, pesoal? amor a pa, oiu, amor a pátria ki tinha kes eroi ki luta yuka dipos di indipendênsia pa li é amor a bolsu yuka ninguém ka ten amor a pátria não yuka amor a pátria modi yuka amor a pátria ki tinha Amílcar Cabral ki da se vida é Renato Cardoso ki es mata amor a pátria ninguém ka ten não yuka yuka nhu diskulpa-m goma nenhum político nenhum artista ninguém ka ten amor a pátria até pa es ba kanta na festival es ta pagadu abo maior lavagem di dinheru ki ten É kes festivais ki ten na Fogo, na Praia, nhu diskulpa-m, ma na São Vicente, milhares e milhares e milhares di kontus ki ta gastadu ku artista na festival. Pamodi ki festival artistas ka ta kobra más baratu? Pamodi es sabe ma festival ma é un kuza di dinheru públiku. É la ki es ta kobra más txeu. Abo ka sabe ma festival artista ta kobra más txeu o ke ta ba kanta na festival? Seba, kela, kela N sabe pur Não, experiência, não, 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 pamodi não, não, não. Bu N ka sabe sabe pur mo ki experiência. artista ta ba kanta na festival, ma el é ke ta pidi más kaxé. Ki Sem dúvida, artista N ki ten sabe. amor a pátria, Yuka? N sabe, Yuka, N sabe. artista ka ten nen amor pa otu artista. Es é só ta fala mal di kunpanheru. Ki amor a pátria, nha manu? Yuka, ale ningen ka ten amor di ningen, no. Ale kada kenha kuida di se fidju, di se família, da se spirienti na se vida. Ali ka ten amor, amor a ningen, no, nha manu. Amor ka izisti más. Amor é mai ku fidju, bo ku bu mudjer ku fidju, mi ku di meu é kel-la. Até pamodi mundu é ingratu, bu sa ntende? Nton, gosi kada kenha preokupa ku se família. Mi Seba, fika di, ya, Seba, faze ami komu, komu omi di iventu i até dja Omi nu di faze. iventu no, Yuka. Bo nu ka faze iventu, bo bus iventu ka sa pega, dja bu larga, bo gosi bo é pulítiku. Bo é ka di iventu más. Obrigadu. Abo gosi Ok, bo é bo, Seba, ami bo é komu N gosta pulítiku. di iventu, komu N gosta Sim. di iventu, N ta sigi kuzê ki ta, ki sa ta pasa na mundu di iventu. Nu sa ta oia Seba. Pur izénplu, oji en dia dja dizenha un un novu kapítulu. Sebah sta ta realiza iventus na Kabu Verdi undi na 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 dizénbru pasadu i tive la un iventu di várius dias undi Sebah foi rostu di kel iventu i ku txeu susésu até bu diklara xéfi praia i tanbê nu sta ta oia Sebah na Europa, pa Paris, pa Suísa i pa Purtugal, diferentis sidadis dentu di di dentu di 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 Purtugal i tudu xeiu ku grandi susésu na kel iventu Xaguada. Kuzê ki Sebah pode fala-nu di di kel di kel novu di kel novu kapítlu li? Mano, Xaguada nase di un ideia ki tipo assim, mano, ami undi ki nha nomi ta txiga, ami N ten ki txiga. Ami N ten más fans ki artistas. Ami pesoas ta odja-m ta pidi tra fotu ku mi sen lansa un múzika. Mano, ami pesoas gosta di mi, nha mano. Ami dentu di Europa, pesoas gosta di mi. Obrigadu Europa, obrigadu Porto, Lisboa, Algarve ki N bai 2 bes, Suíça e Paris ki N ta torna bai dia 6, e Luxemburgo ki dja N bai, e Bélgica, Holanda ki N bai 2 bes, tudu lugares ki N ta bai pesoas gosta di mi. Apesar ki mi N ka merese pamodi dja N fala txeu asnera na internet e infelizmenti N fala txeu kuza mariadu Mas bo pa mas e bu fala asnera mas es gosta di bo. Kuzê Não, ki é é bu segredu? não, é ka pamodi é kel-la, é pamodi pesoas Ten txeu pesoas ki ta alimenta di asnera, nton N ta da-s asnera pa es kume, pa es ba móre. Ten pesoas ki gosta di venenu, N ta da-s venenu. Si mi N kumesa fala di Deus, mi ku bo, el ta fla, Seba ku Yuka, el la, dos dodu la. Nton es krê negatividadi, N ta da-s negatividadi, ô ki N da-s negatividadi, es ta ben sigi-m, ô ki es ben sigi-m, N ta bende-s bilheti, es ta kunpra bilheti, N ta sold out. N ta alimenta-s, N ta alimenta-s, N ta da-s kuza negativu pa es fika ta sigi-m. Dipôs N ta da-s un link pa es klika na link pa es ben nha fésta. Es ta klika na link es ta ben nha fésta. Nton, N ta transforma negativu en algu puzitivu. Infilismenti, é si ki N ta faze nha dinheru. Sima ten trafikanti ki ta bende-s kuzas negativu, dipôs es ta kunpra dróga, trafikanti ta fika riku. Má trafikanti na Kabu Verdi é más ben odjadu kómu bon algen. Trafikanti ta bende droga ki algen ta more. Ma trafikanti di Kau Verde tudu algen gosta del, e gaju é fixi. Ma se ba ta koba na net se ba é mau algen. Ma boka di se ba ka sa mata ningen. Ma trafikantis gosta ta mata algen. Ma trafikantis, tudu algen ten amigu trafikanti, tudu algen ta xinta ku trafikanti, ta munta na karu trafikanti, pikenas ka ranja ku trafikanti. Bu sa ta ntende? Bu sa ta ntende? Sa ntende sin. Trafikanti ta odjadu mas ben odju ki mi seba. Trafikanti ta bende kuza ki ta mata algen. Ami é kuzê? Ami é nhas fofoka, nhas merdas ki N ta papia la, ki si bai un Seba, mi algen ta, sertu. seba, mi txeu kuzas di bo, N sabe mi é umor, Ba pamodi N nu bai pa konxe-u, Xaguada, nu bai pa Xaguada, N sabe mi nu é bai pa brinkadeira ku Xaguada. Marcelo. Seba, E fala, seba, falandu di bu susésu, nton, a, no, a, nu bai a, pa a, Xaguada, nu bai pa Xaguada. Xaguada e N ba Kau Verdi, nu faze kel susésu ki é uau, nu txiga na Kabu Verdi e na Kabu Verdi nu foi rejeitadu pamodi kes grandis promotoris di eventus sima Suká, sima Sigui Sabura, es atxa ma es ki é donu di praia, Suká atxa ma nu ka ta konsigiba ten susésu na Uau pamodi Sigui Sabura dja tinha kel dumíniu di Kabu Verdi, nu bai nu konsigi faze eventu más ki es, nu tevi más pesoa ki es, nu tevi más susésu ki es, nu da ku praia na txon, Nu faze 5 sold out, nu tevi más di 25 mil algen na eventu, nu da ku Sigui Sabura na txon y Sebah komu úniku promotor. Úniku promotor di Uau txoma Sebah. Pájina di Uau é Sebah, ki promove imentu é Sebah, ki bende bilheti é Sebah. N bai dentu praia, Sebah, rabenta ku es. Y Sebah, dipôs, pamo, pamo, kantu ki pamo, txiga pa, Mérka, pamodi ki bu atxa, pamodi ki bu atxa ki bu sa ta fla li ma Sigui Sabura i, i tipo, mete na meiu di bus eventus? Kuzê ki es ten a ver ku bu eventu? Pamodi na ses kabésa ki ten ki kume é sô es, na ses kabésa praia é di ses. Banzi nase la Fogu, Suká nase la San Dumingu. Agó mi nase na praia, N ka pode faze eventu na praia. Hello! N bai dentu praia, N da sold out, N esgota praia, maior eventu, más di 25 mil algen, ken ki ten dúvida fotu sta tudu na pájina Uau! Es poi mal ku mi, es fala mal di mi, es amiasa-m, es faze grupu na Instagram ki txoma Brau ka ta Brau, tudu nhas amigus di infánsia sta na kel grupu, N foi abandonadu pa tudu nhas amigu di infánsia, tudu nhas amigu di infánsia kóntra mi, tudu a favor di Suká, N da sold out simé. I kantu ki N txiga Mérka, N fla minis undi ki N kre pa nhos bai. Minis fla Algarvi. N bai na Algarvi, N da sold out. Dipôs N fla undi ki nhos kre pa nu bai? N ba Lisboa. Lisboa N da sold out ku bilheti a 50 euro. Yuka Barros, Xa fla-u sô más un kuza ki bu ka sabe. Pa primeru bês na Lisboa, un iventu kauverdianu, bilhetis a 50 euro, VIP 70 euro. Donu di kau fika ku siumis, ka dexa-m bende bilheti na porta. Sô inveja, e ka da-m lugar más pa N faze iventu. Es roba-m munti dinheru dentu Purtugal. Gósi tudu promotor di Lisboa sô medu mi, tudu kau ki N bai es ta fitxa-m porta, es ka sa ta da-m lugar pa N faze iventu na Lisboa. Tudu algen di Lisboa kre odja-m. N ta txoma-u. Tudu algen di Lisboa kre oja Seba ku ses eventu, má es anu nu sta invadi Lisboa, nu bai Algarvi, nu da sold out, nu ba Portu, nu da sold out, nu ba Algarvi más un bês, nu da sold out. Bu sabe pamodi, Yuka? N leba bons artista. Tudu eventus di meu tevi 4, 5 artistas, tevi kotxipó, tevi rap, tevi afro, N invisti forti. Bu sta ta ntende? I pa kes algen ki é invejozu, ki ta atxa Seba, ma abo bu festa tanbe, bu festa, bu ten ki lenbra un kuza, ami N ta atxa ma bu festa mi é ka so artista nau, ma ten algen tanbe ki ta bai la pamodi bo, ki ta kre ba N odja-u. É tinha, verdadi? N tinha Bruma, jugador di Benfica, na nha festa, dja N xiba. N tinha Félix Correia, jugador di Lille di Fransa, na nha festa. Na N tinha Chaguada. jugador di seleson di Kabu Verdi. N tinha jugador ki bai ki ka konsigi entra. N tinha modelus, N tinha empresárius, tudu algen ta odja-m, ta pidi tra fotu ku mi, tudu nha fan. Yuka, Portugal es ta ama-m, Yuka. É ka so Portugal nau, é tudu kau. É basta bu Yuka, kontrola bu boka pamodi mi txeu Yuka. oras ta konfundi-m ku bo, N tene medu pa es ka konfundi-m ku boka ki No, bu ta es ka manda ta pa es ka da-m konfundidu pankada. pamodi abo é más bedju, abo é más bunitu, bu ten rostu Nau, más N ka más bunitu, bunitu nau, N ka más bu ten bunitu. rostu branku, Nu ta abo é ratu parse. branku, ami é ratu pretu. Es ta konfundi-m ku bo, mos. Ka manda boka pa es Na ka undi? sota-m, djobe. No, N ka sa ta manda boka. Úniku vídiu ki N faze ki é un vídiu pulémika, ki N fla ma, ki N fla ma, bu krê fala di kel vídiu? No, fala bo, ki faze vídiu é bo. Bo, minis, tevi un vídiu pulémika li ki N fla ma mudjer ten ki ranja ku ómi ki ten karu. Minis, modi? É verdadi go? Hello, minis. Óra ki N faze un vídiu di kel-la, Signifika ma N sa ta insinua omi ma e ten ki trabadja pa e kunpra karu pa e ranja mudjer. Minis, mudjer ten ki ranja ku omi ki ten karu, minis. Nhos diskulpa-m. Ami ki é omi, kantu N ka tinha karu, N ta kre ranja ku un mudjer ki ten karu, minis. Na karu ta txiga mas faxi. Hello! Ah, no. Seba, ka, seba, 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 kantu bu staba si na Kabu Verdi na bu juventudi, bu tinha prubulema ku ranjaba pikenas? Klaru ki N tinha prubulema ku ranjaba pikena, ken ki sta ranjaba ku mi? Abo mi N ta bendeba bolu, N ta anda ku bental N ta bende risons, ah, N ta bende bola, mo ki N ta ranja pikena? Responde mo ki N ta ranja pikena. Ah, Abo bo bu era ta bon ranja ku gajo, bo, bo, bo é pikena, bon gajo. abo bu ta ranja ku pikena, pamodi Juvinal tinha, tinha loja, bu ta petaba gentis na merkadoria di bu pai. Pur isu ku ta ranja bu pikena. Seba, Seba, abo é un joven di txeu susesu, ten txeu jovens ki ta inspira na Seba. Seba oji en dia na seiu kabuverdianu, seja na diáspora ou mesmu la na arkipélagu, Seba é un figura. I sima N fla, ten txeu jovens ki ta inspira na bo, ki ta adimira bu susesu. I bu ten algun mensajens pa jovens, prinsipalmenti na nes aprosimason di lijislativa, undi Kabu Verdi sta na un kanpanha tensu, undi txeu povu kre mudansa, mpd tanbe kre aguenta i pa guverna. Kual é bu opinion? Kuze ki bu kuze ki bu ten pa bu fla jovens, prinsipalmenti kes ki sa ta imigra en masa pamodi ka ten oportunidadi dentu Kabu Verdi? Seba ten algun mensajen pa es? Bon, ami N ten mensajen sin. Ami N ten ki fla joven, primeru N ta fla tudu joven pa risensia. Ami N ta fla tudu joven di Kabu Verdi pa risensia. Ami N ka ta ben fla joven gosi li pa vota na A o na B. Ami ki N ta ben fla joven gosi li ma el e ten xansi di disidi futuru ki el e kre pa se vida i futuru ki el e kre pa se pais. Nton tudu joven debe risensia. Ago e ta bai e ta bai disidi se kre mudansa o se kre kontinua mo ke sta. Bu sta ta ntende? Pamodi ami N ka pode ben da nha opinion gosi li. Bon, mi nha opinion é forti. Bu sta ta ntende? Ami N ka pode ben fla vota A ou vota B. Ma Bu sta abo ta é ntende? PAICV, abo é PAICV. Não, ami, ami, ami é PAICV sim. Ami é PAICV, ami é PAICV sim e diklaradu ami é PAICV. Mas si bu ben perguntan gosi li Ulisses ou Francisco, mano, ami es ba disgadja, mano. Diskulpan go, ma mano, e jovens ki ta disidi kuzê ki es kre pa ses vida pamodi ami si Ulisses ganha ou Francisco ganha, nha vida ka sa ta muda na nada, mano. Bu sa ta ntende, mano? Nton, ami, ami, ami era PSV José Maria Neves, ami era PSV pamodi o ki bu sta na Cabo Verde, bu obrigadu ten partidu, bu sa ntende? E, inclusive, N vota na Zé Maria Neves, N vota na Filu, nu ganha, bu sa ntende? Ma, e, gosi di eleison é gera bedju, ami N ka sta ben entra na gera no, nha patron. Nha Seba, patron, ki, man. seba, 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 N ten serteza Ma ma Seba ten noson pratikamenti i na ki kaminhu ki kel ileison li sa ta bai. Kenha ki Seba atxa ma ta ganha kel ileison li? Oi, o Gabas. Kuidadu Francisco sta mostra guarda, será so soldau. Bu odja kuzê ki pasa na Trachapéu oji? Bon, Yuka Barros, ah, Yuka Barros. Bon, se pa kel ki N ta odja na redi sosial, N ta odja Francisco ku ku vantajen. Pa kel ki N ta odja na redi sosial, ah, na tudu sondajens, N sta ta odja ma Francisco sta di pa frenti. Bu sta ntende? Mas i ka signifika ma mi N ta ben fla algen na kenha ke ta vota. Kada kenha ta vota na ken ke kre. Bu sta ta ntende? Na redi sosial, na kel-li, kel-la, i N sta ta odja Francisco ku vantajen. Ma debe ser é pamodi N ta sigi-u, N ta sigi Alex. Bu sta. Seba, no, Seba, falando a sério, Seba, abo, abo é kontenti ku situason di Cabo Verde? Por exemplo, abo é un imigranti residi, ki ta reside na Estados Unidos di América. Bu ta viaja txeu pa Cabo Verde. Ou ki bu ta ba Cabo Verde, por exemplo, bu ten ki faze ligason ou na Açores ou na Lisboa. Dipôs ki é pa bu liga na vau di TACV, ô tap, ô sata, pa Kabu Verdi. Bu sabe ma kel-la é un di kes grandis riklamasons ki nos imigranti nu ten. Dipôs, ô ki nu manda kel karu tanbê, ten kel 200 kontu ki nu ta paga, ki tudu imigranti ta paga. I bo bu manda karu. No, imigranti ka ta paga-l no. No, imigranti ta paga-l sin. Ka ta. Imigranti, Ami N ka imigranti ta paga-l. paga-l. Ka Ta paga-l ta. sin. Bu sta mal informadu. No, no, ki sta mal No, informadu é na bo. Chapa Verde bu ka ta paga 200 kontu. Oh, na Chapa Verde bu ka ta paga. Na So ki Chapa oh, Verde agora sim. imigrante ka ta Bom, paga 200 sim, kontu. Chapa Verde ka ta paga. Ma imigrantes ki ta manda carro normal Ya. ten ki ta paga-l. Ma imigrante, imigrante ka ta paga 200 kontu Chapa Verde, Yuka. Kal é informason Não, falsu? não, sa, não, flou ma imigrantes ta paga-l. Chapa Verde ka ta paga, ma imigrantes ta paga-l. Ma Yuka, Obrigado pa e, alerta. e sem querendo chanflar o som cool. Francisco ka ten nada a ver ku erros ki ki José Maria Neves comete. Ma nha mano, si bu ben oia dretu e PSVM estaba la e nu tinha mesmo problema, ou seja, nada ka muda. Primeiro kuza ki ten ki kabadu ku el na Cabo Verde, sabe kuzê? Tudu kes festival la ten ki kabadu ku el. Bu ta atxa ma festival debe ser privatizadu? Festival ten ki ser privadu, ten ki kabadu ku el mo. Bo é dinheru ki dja gastadu na kel festival di fogu la, Yuka. Yuka, Klaru ki kaxê N sta di ta odja. kaxê di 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 Tony Fika é 22 mil euro. Yuka, bu ten noson di dinheru ki dja gastadu na festival di fogu? Bu ten noson di lavagens e lavagens ki sta fazedu na festival di fogu la? Lavagens e lavagens ki ta fazedu na festival di São Vicente? Lavagens e lavagens ki ta fazedu na festival di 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 praia? Então, festivais, bu ta oia políticos di MPD, di PSV, la ki bu ta oia ma nenhum des ka ten amor pa ka ten amor pa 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 Cabo Verde. Yo Cabarro, disculpa-m, bu sta ta ntende? Não, mi nka ten ki E disculpa-u di nada. problema Bu fa di e bu fala problema fala bu di bu cérebro. e problema di TACV é um problema antigo. É problema antigo e Ulisses teve um azar. E o caminho para mim, Ulisses pode sair. Mas Ulisses teve um azar. Ulisses teve Covid. Você entende? Covid que acaba com o TACV. Lá já é um culpa só de Ulisses. Você tá entendendo, Yuka? Você tá entendendo ou não? Só tô ouvindo uma lente. Covid que, que acaba com o TACV e nunca consegui levantar mais. É só Covid, bu ta E, atxa ma ka ten nada a mas, ver tanbê ku mau jerénsia? ó, klaru ki tevi mau jerénsia, mas só ki mau jerénsia di TACV é ka di gósi, é di más di 20 anu, nha patron. Covid di, i inkonpiténsia di TACV é guvernu di mpd i di PACV. Agó, é ka nada a ver ku Francisco, bu sta ntende? É ka nada a ver ku Francisco. Sebra, i, i sobri joven, bu, bu, bu salta kel pergunta la, bu ten algun konsedju pa bu da jovens di Kabu Verdi? Algun speransa, algun, algun feedback si di speransa pa jovens kabuverdianu? Nha patron, joven di Kabu Verdi, maior konsedju ki N ta da-l é pa e djobe vistu pa e pa e ba Europa, nha manu. Pa imigra? Pa emigra? E, ma nos tera ka ten nada li. Abo nos tera kuse ki ten? Abo Francisco gosi li, xa no so un izemplu, si Francisco ganha, ate ki ben pui se trabadju na obra pa nu ser un pais midjor, mudansa ka ta kontisi na 4 anu ku 3 anu no yu. Kel é Bu grandi ntende? verdadi. Abo Francisco ta ganha inda na primeru mandatu, inda 3 anu, 4 anu, e ka ta podi muda tudu kuza ke kre no. Ulisses podia mudaba na 10 anu go. Ulisses tevi tempu sufisienti. Bu sta ntende? E tevi alguns kuzas ki ki N odja ma pai pais dizenvolvi, tevi alguns kuzas ki no. Bu sta ta ntende? Seba, Ma si bu ten prontu. ki ta faze, seba, si bu ten ki ta faze un avaliason di 10 anus di guvernason di mpd i entri prumesas ki foi feitu i i i prumesas ki foi ki podu na pratika, ki izikutadu. Obras, pur izemplu, e prumeti aeroportu internasional di Santu Anton, e ka faze. E prumeti un ospital di ponta, e ka faze. E prumeti vous pa diaspora, ka kontisi, so pa Purtugal. I e prumeti mas txeu otus prumesas, ka kontisi. I na kel 10 anu di guvernason di mpd li, i un avaliason di 1 a 10, mo ki bu ta da Ulisses nota? Ulisses Di nota? 1 a 10. Di 1 a 10. Di 1 a 10. Sinseramenti mesmu. Sinseramenti. 6 e meiu. 6 e meiu? Ma seba, e ka, e ka konsigi faze 80 pur sentu di prumesas. Nau. Alvês ten, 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 ten kuzas, é ka tudu ki ta dipende sô di govérnu. Govérnu é povu. Bu sta ntende? Tudu kuzas é, é ka sô Ulisses. Bu sta ntende? 6 e meiu ki N ta da pamodi E tevi txeu susesu na nos país. Nos país oji sta más grandi na mundu. Ô Yuka, bu sabe ma si país sta na Kopa e mértu tanbê guvérnu ten se parti tanbê. Abo Ministériu di Disportu, Federason, tudu kel-la e guvérnu ten se parti. Si kre 1 pur sentu, ma e ten se parti. Nau, kel-la ka ten dúvida. Abo guvérnu, el e ka ten parti só ora ki país e ten frakezas, no, bu sta ntende? Ma mi N ta atxa ma Kabu Verdi pudia fazeba más. Ma pa N ben gosi di 0 a 10 pa N ben fla-u 2, 3, kel-la tanbe é abuzu, bu sa ntende? É Bu sa abuzu nau, ntende? é medu, é medu ki bu tene di fla, ma N sabe, Nau, N ten ka, ó serteza Yuka, ma Yuka, kel pa N seba fla-u ki N verdadi, konxe na bu konsiensia Yuka. ma kel 6 i meiu la é un Nau, nota ma nha falsu ki bu da. konsiensia, ma Mas nha prontu, é patron, kel-la nha ki bu da é kel-la. Ma, ma nha pa, nha manu, nha konsiensia e, e abo bu ta odja kes kritikas, N ta intendeu, bu sta mas pur dentru, bu sta intendi. Mas é nha opinion, manu, bu ten ki ruspeta nha opinion, nha manu. Si mi N N sa tinha ta medu, rispeta, N nton, sa ta si mi N rispeta. tinha medu, N ta flaba 9, nton. Nau, 9 bu ka ta da poi, i sema, i sema Nau, kel é gravi. ma nha Kel é manu, gravíssimu. ma nha manu, Kabu Verdi tevi un azar ku, ku, ku Covid. Manu, si bu ben fla ma Covid ka prujudika nos dizenvolvimentu. Nau, kel-la nu ka pode fla. Covid prujudika mundu interu. Seba, i nos tudu nu odja ma Kabu Verdi, i sima bu mensiona li, Covid, un di kes fatoris. Dipos, nu ben tivi tanbe kel temporal Erin ki da na Son Visenti, undi e di grandi kunhisimentu di Seba, pamodi Seba foi un di kes ki ki djuda, ki ba Son Visenti, ki trabadja na terenu, ki odja la ku se odju kuzê ki sa pasaba na Son Visenti. Guvernu di mpd toma un disizon di konstrui un monumentu di liberdadi pa selebra 13 di janeru na un orsamentu di 1.5 milhon di euru, ki é aproximadamenti en dóla 1.8. Kuzê ki Seba ten pa fla di kel-la? Dja N dau resposta. Dja N dau resposta. Bom. José Sari. Nah, yo ka bo, abo, abo mi ka meste papia, bo sobre kel monumento la, abo yo ka papia. Abo, abo povo é ka buru, povo é ka cego, povo é ka Não, ma, odja. não, ma, se, não, Seba, ma, bu ka pode ben uza nha palavra pa bu da risposta, pamo Yo povo ka pode mi, obiu a abo mi di bu su ben boka. perguntan, ma gastadu tudu kel dinheru la na kel kuza la, N ka ta akredita-l. É mesmu kuza ki bu ben fla ma Seba gasta, dja ka gasta tudu kel dinheru na projetu São Vicente. Bu sta ta ntende? Kantu dja Ki bu mi gasta? nan ten ki ba São Ka, Vicente ka, ka, pa kantu ba dja bu gasta. gasta na São Vicente? Bem, nan ka gasta tudu. Ma kantu bu gasta? N ka sabe, N ka faze konta. Es ta akuza-m tantu ki N bira ka ta liga-s, ma N ten ki bai pa N ba tirmina obra. Ago, bu ben fla-m ma kel trabadju la ma kusta kel kel dinheru la, é xuxadera. Ma, Mas Seba, é o bu ta. mesmu ténpu, é o mesmu ténpu ki N sta ben lenbra-u tanbê. PICV fazeba un ómi di pédra la un stádiu la Kabu Verdi, es fla ma kustaba munti milhon tanbê. Kal des? Kel ómi di pédra ki ten la rutunda Txandareia, na ladu Palásiu Guvérnu. Kel ómi di pédra la kusta tudu kel dinheru la ki PSV fla ma gasta. Seba, ami, Não, eu kalker respondi guvernu. também. É. Não, para, pa ser sinseru ku bo, N ka ten konhisimentu di kel ómi di Ah, eu pédra nunca la. tenho, ah, eu não tenho, tenho conhecimento só dos N ka outros, ten. agora de nho, eu nunca tenho. Não, não, di kel-la N ka ten. Então, então, Pa está ser falando, sinseru, si N lá ten, na N ta Cabo fala. Verde, lá naquele rotunda que tem lá junto ao Esportivo, Sim, sim. tem um homem de pedra lá, que Zé Sim, dja N Maria kustuma Neves odja-l. faz, ele Ok. cobra muitos milhões, aquele homem de pedra lá, esse que gasta nem tem um conto nele. Qual foi seu orçamento? Monti milhões tanbê. Dja bu intende? Nton, pa bu odja ma é ka sô MPD ô psv, é pulítikus di Kabu Verdi. Ok. É ta sta na xuxadera ku Não, dinheru não, di Seba, povu. Seba, ami si ki N gosta. E, li ka ten partidu. E si un sta Bu sta ta eradu intende, manu? ô sta eradu, é pa fala. Ali Não, ka é, ten. é, é pa fala, é pa fala. Sim, Kenha ki é ten, pa fala. kenha ki ten konhisimentu ta odja. Yuka, pa N fla verdadi, si bu ben analiza gosi li, E Francisco, ok. Úniku kuza ku ten ki fla di Francisco bu ta fla si, ael nunka e ka governa, e merese un xansi di governa Kabu Verdi pamodi e nunka e ka governa, país mesti muda, tudu ben. Agora si ku ben fala na MPD ku PSV, mano, é tudu farinha do mesmu saku. Kel é bu opinion? Nha opinion ki mpd e psv é mesma coisa. Nta atxa ma mpd ku psv si pudesse propi pa kababa ku tudu dos. Pa tinha um partido novo pamodi si es dos mesmo Yuka sa daba um verdade Ma li sim Seba, Seba, spera si, Yuka spera pamo Yuka algen Yuka li Yuka si dja Yuka fla obi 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 ma ki obi. fa, ma ki faze kel omi di pedra ma é Carlos Veiga na Não é ka Carlos Veiga nada, 1999. é Zé Maria Neves ki fazel. Ka Carlos Veiga nada. Zé Maria Neves ki fazel. Carlos Veiga modi. Zé Maria Neves ki fazel. Ô Yuka, Yuka, xa-m fla-u só más un kuza. E, xa-m fla-u só más un kuza. N sta fla-u un kuza li sin sin, i kuza ki N fla-u gosi li, bu ta konkorda. Pa N fla-u? À vontadi. Yuka, si mpd ku psv tinha amor a país, es ta fazeba koligason di manera kon ki kes midjoris kandidatu di mpd o di psv, di mpd ta trabadjaba na guvernu, psv di psv ta trabadjaba na guvernu. Es ta fazeba koligason. Es ta Ami é di akordu. Dja bu Ami é intende? di akordu ma devia Pur ser si. izénplu, obi-m, Bai Na pari munti si. país, na munti país do mundu, bu ta atxa partidus ta faze koligason. Pur izénplu, mpd e ta odja un algen di psv ki ten kualidadi, e ta txoma-l pa ben trabadja na guvérnu. Dja bu ntende? Psv ta Sta odja un al. totalmenti di akordu, Seba. Psv ta odja un algen ki é bon na mpd, e ta traze-l. Kel-la siginifika ma es ten amor pa país. Agora, si mpd ganha, E ta kore ku tudu algen di psv, e ta pui so mpd. I si psv ganha, e ta kore ku tudu algen di Kamara. Si kre ten kualidadi, e ta kore ku el, e ta pui. Nton ninhun des ka ten amor pa Kabu Verdi. Es ten amor pa ses bolsu, es ten amor Seba. pa partidu, es ka ten amor pa Kabu Verdi. Seba, kel é un di kes kuzas ki N ta atxa ma ma ta ritrosesa Kabu Verdi, pamodi mesmu ki i kel ministru o kel diretor o kel pesoa ki sta na un sertu setor. el é bon na kuzê ki el ta faze, partidu ta ben ta manda-l enbóra pamodi kor partidáriu, pamodi pulítika i ta mete un pesoas ki ten menu kualidadis, ki ten menu kondisons di dizinpenha kel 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 funsons di ki el. Sa ntende? Ami N ta atxa ma nu ta perde inormi la. Ami N ta atxa ma ka divia ser si. Mas é so ki dentu Kabu Verdi, seba, dja nu kria un kultura di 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 vingansa partidáriu. Boa, Sa ta ben fladu. Dja kria un kultura di vingansa partidáriu ki, sima bu fla, gens ka sa ta poi país ô povu prioridadi. Sa Ka ta sta. entra kel ki é opozison, Anja tudu bu ten fala ki bai. verdadi. Bu sa ta Anja bo é verdadi. No, no nu ten ki ser realista, seba. Anja bu fala verdadi. No, no Nton nu bu ten ta ki ser atxa ma realista. pulítikus di Ami é Kabu kontra. Verdi ka ten Kabu Verdi komu prioridadi. Izatamenti. Kela, Minina, kela nhos sima obi fla, N kuzê sta ki Yuka totalmenti Barros di fla? akordu ku bo. Nhos obi kuzê ki Yuka Barros fla? Minis, ma é Nau, verdadi, minis. É kela ki é no, é, verdadi. é verdadi, é verdadi. Txeu, seba, é so bu rapara a dias na, na, na faze lista di MPD e PAICV, pa ladu di MPD, bu tinha serka di, di kuazi 500 e militantis ki kre ser diputadu o ki kre kargu. Pa ladu di paicv tanbe bu tinha un multidon, undi ki disididu lista, munti pesoas dentu di partidu ka fika kontenti pamo tudu kre bu sa ntende un puzison undi es ta ten monormias, undi es ta binifisia bu sa ntende di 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 dinheru di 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 país, dinheru di povu. Bu sabe pamodi? Pamodi nos país lei é xuxadera. Nos país é úniku país ki pulítiku ka ta ba prezu. Yuka, nu ta pasa ténpu ténpu na Facebook, algen di mpd i di psv ninhun ka ta aprizenta proposta. Bu ta fika so mpd ta akuza psv di robu, psv ta akuza mpd di robu, mas ningen bai prezu. Tudu es pulítiku di Kabu Verdi é milionárius. Bu ta ba faze lista di ómis más riku di Kabu Verdi, é tudu ex-pulítiku. Ya, Mas ninhun maioria é des ka ta ba pulítiku. kadia. Fla mo ki pulítikus é riku si ses saláriu é sen kontu. Mo ki es é milionáriu si un saláriu di primeru-ministru, es, i, ala, ministru di kultura, ka ta pagadu. Ka ta pagadu. Mo ki presidenti di Câmara ta gasta, ta ganha 100 kontu, presidenti di Câmara ta ben sai é milionáriu. Pessoas ligadu a partidu ten munti txon. Yuka, bo sema kes pessoas ki ta faze kampanha na Kabu Verdi, es ka sta preokupadu ku Kabu Verdi, es sa ta briga txon, es sa ta briga terenus, es sa ta briga oportunidadis di negósiu. Nton, kada pesoa ki sta faze kanpanha na Kabu Verdi, el sta ta buska se susésu pa se vida, se interesi. Tudu algen ki ta faze kanpanha na Kabu Verdi é se interesi. Mas seba, ki kria, ki kria kel konseitu la, ki kria kel, kel, kel kultura la, é pulítikus. É pulítikus. I ki pulítiku? Di mpd ku di psdb. No, di tudu ladu. Di tudu ladu. Clarimundo Rodrigues, Clarimundo Rodrigues, o ki nu sa ta fala, por exemplo, na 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 vingança política. E tipo, nu ka sa ta fla pa panha MPD interu pa pai na governason di MPD ou vice-versa, não. Ma ten certos ministros, ten certos funções dentro di Cabo Verde ki pessoas sendo kel kel pessoa, ministro ou diretor sendo di oposison, e ten mutu mas kualidadi pa desempenhal, é mas vantajen pa país di kel pessoa ki bu sa ta tra pa bu ben meti otu pamodi é di bu partidu ou pamodi pa bu tra dividendos. Kel é fatos, kel é algu ki nu ka podi ben argumenta nel e é un kuza ki ta retrocessa Kabu Verdi pamodi nu ta kori ku pessoas ki ten kondisons, ki konxi kargu, ki ten konhisimentu di kargu, ki ten mas kualidadi pa sa ta faze kel trabadju di ki kel ki bo bu ta ben pai pamodi é bu amigu ô pamodi é subrinhu di ministru ô pamodi é algen di bu kuplu. Kel-la é eradu. I kuza más tristi bu sabe kuzê? Tudu es pulítiku ta sai di pulítika, ta sai di guvernason, ta sai milionáriu, ses fidju tudu é amigu di kunpanheru, Ses fidju tudu ta konvive ku kunpanheru. Ses fidju tudu ta sta na midjór universidadi. Ses fidju tudu ta vive midjór vida pusível. I nos ki é póbri, ki fidju póbri, ki nase déntu txada Santu Antóni, ta mata kunpanheru pamodi mpd ku psv. Nos tudu ki é póbri, nu sta ta mata kunpanheru pamodi pulítiku. I fidjus di pulítiku é tudu amigu kunpanheru. I otu kuza. Na meiu di mpd ku psv, es es ta koba kunpanheru so na tenpu kanpanha. O ke ka tenpu kanpanha, es ta bebe djuntu, es ta kume djuntu. Maioria di es foi kolega di skola, maioria di es studa djuntu na mesmu universidadi, maioria di es é amigus pesoais. Es ta briga so na internet i fora di internet es é tudu amigu. I povu ta fika li ta mata kunpanheru pamodi mpd ku psv. Dja bu intende? Dja bu Seba, intende? Seba, anos nu ben di un zona, di un zona txeu pobri. I ke Txada Santu Antóniu, Txada Baxu, ke pegadu ku Brazil, undi nu odja i famílias i ta trabalha mesmu kansadu, ta piska, ta ba mar piskador i pexeras dentu sol kenti, pedrerus, karpinterus i otus ki nen trabadju ka ka tinha i mas i duranti anus ki mi yuka N ten stadu ta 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 ba Kabu Verdi di féria ô ô en sirvisu, N odja ma vida di txeu família ka muda. N odja ma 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 Txada tivi un dizenvolvimentu i mínimu, ka sima nu ta speraba ô nu ta kre, pamodi Kabu Verdi kaba di konpleta 50 anus di indipendénsia. Abo Seba, N tanbe N sabe ma nhu ten anus fora di Kabu Verdi, pamodi bu bu imigra gosi bu é rizidenti na Stadus Unidus, mas abo é pertu di bu país, abo é pertu di Txada, moda mi. I nton, purtantu, bu ta bai txeu. O ki bu odja familias ki ki bu konxe desdi kantu bu staba na Kabu Verdi, antis bu ba Brazil ba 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 sigi bu kareira universitáriu, i mesmu inda ki dja bu regresa Kabu Verdi, dja bu ben Merka, bu sta kontinua ta bai, bu sta ta odja situasons di familia Sa ntende? Ka ta Nada ka sa ta midjora. muda, Yuka. Ka sa ta muda. Kuza Julai, ki bu ten pa fla di kel-la? Julai, Julai la di Txada, Julai la di zona, dja ten 30 anu ta bende galinha. Era 200 skudu, gosi el ta bende-l 250 skudu. I Julai é MPD ferrenha. Nton nada ka ta muda riba Txada, nada ka ta muda pa povu. Vida di algen ki muda é so algen ki bende droga o é so algen ki imigra. Povu di Kabu Verdi ninhun vida ka muda pamodi mpd ka muda pamodi psv. Djulai dja ten 30 anu ta bendi galinha 200 skudu kantu nba Brasil gosi churrasku é 250. Djulai vota na mpd, Djulai briga pa mpd, Djulai tinda mpd ma galinha tinda é 250 skudu. Vida di ningen na praia ka sa ta muda yuka. Ka sa ta muda. Ka sa ta muda. Ma, Seba, Txada ten grandis diputadus, Txada dja tive prizidenti di Kamara, Txada ten ministrus. Txada ten diputadus, Txada ten prizidenti di Kamara, ma es ta parse la so na tenpu kanpanha. Na tenpu kanpanha, es ta txiga la ku denti raganhadu. Bu ta lenbra tenpu antigu nu ta kunpraba bolu na Tanxinha? Bu ta lenbra? É so tenpu kanpanha. É so gosi ki es ta parse. Gosi li, Es ta parse tudu riba txada, a es é umildi riba txada, es ta kume tartaruga, es ta kume bolu, es ta kume doneti, es ta ba mar noti, tudu tenpu kanpanha. Di di sais mes, bu ka ta odja-s ninhun riba txada. Verdadi é pa fla, nha manu. Ma seba, si bu ten un mensajen pa povu, abo djo ten kunhisimentu di kel atividadi li, i kual seria bu mensajen? Mensajen ki N ta fla Txada Santu Antoni, nhos vota na kenha ki sta da nhos. Tumodi ki sta na moda e toma, ken ki da nhos, nhos toma. Pulitiku di Kau Verdi, tumodi sa ta dadu, sa ta dadu txon, sa ta dadu baka, sa ta dadu bar, sa dadu lisensa taksi, sa ta dadu boti, sa ta dadu barku, sa ta podu vistu pa Merka, vistu pa Portugal. Ken ki da nho nhos toma. Yuka diskulpan ma pulitika na Kabu Verdi si vota na ken ki dou tumodi bu ta vota na keli pa amor nada ka sa ta muda vota na kenha ki sa mudou bu vida si bu atxa ma mpd sta mudou bu vida toma si bu atxa ma psv sta mudou bu vida toma ami se ba ningen ka da nada pur isu ami ka ninhun Yuka, N sta fla-u verdadi klaru i kru. Ma, ma seba, seba, abo, bu ka dadu nada no, bo bu tivi oferta, bu rikuza. N ka sabe. No, bu sabe sin, bu tivi oferta, bu N ka rikuza. sabe. Oh, ok, dja N intendi. I. Ó, Yuka, kome pô-m matadu, pamodi si N matadu, raia N ta ka bu papia. Seba, bu sa ta ba Kabu Verdi pa ileison? Abo sta dodo. Pamodi? Bai abo. Eu sa mesteu la. Ami. Nós ta fala, Nem fogo nha, ka sa bai, 1 di nha maio, kumpadri, festa. nha kumpadri, ami é cidadão americano, N ten ki faze undi ki N sta seguro. Dentu Brockton, di li N ka sa ta sai. Ami uniku ko ki N sta bai, N sta bai Cabo Verde na Copa. Pa N ba Cabo Verde na tempu eleison. Bai abo. Abo sta dodo. Yuka, abo ka tene noson nton ma kel dia 17 li ma é guerra mundial nton? Ma pode dadu golpi di stadu, ma pode podu soldadu na rua, ma pode robadu votu. Abo pensa nton ma ma país nton algen sta ta ganha país sen ten morti? Morti ta ten. Abo algun dia bo oia guvernu ta muda pa ka ten morti? Ayuk, algun dia bo oia Não, guvernu ta Seba, anos, muda anos é um povo pacífico, não ta acredita ma pa tudo, pronto. Yuka, pacífico é mi ku bo. Yuka, Cabo Verde dipôs di Copa do Mundo, bu ten bu ten noson di kantu milhões di pessoas ki ta konxe? Imagina, Cabo Verde, Espanha, kantu milhões di pessoas ki ta ba klika na nomi Cabo Verde, ki ta ba oia nos ilhas, ki ta ba visita Cabo Verde, ki ta ba invisti na Cabo Verde. Abo ka sema kel Copa do Mundo li, ma sta ben subi Cabo Verde a nível mundial. Não, Bo sem ka dúvida, sabe? Cabo Verde, que, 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 kel qualificação a Mundial li da Cabo Verde um outro dimensão. De, é claro que o país fica mais dá na vista de, de mundo e, e com curiosidade, pessoas vai jovem, fica toda Ilha do Sal, tá olha Mindelo, tá olha Praia, tá olha Ah, Boa mano. Vista, Maio, tá ba conche. E, e, Mano, e, tá pouco. e, e, e Cabo Verde, se vai, e Cabo Verde ainda se vai, que atinge Yuka, tra un dúvida li, 50% de tra sua un dúvida, tra un potencialidade. dúvida, tra un dúvida. Abo si, si MPD ganha eleição, kenha ki ta ba Copa dia 17 de junho? É Ulisses, pamo, inda ka ta da un mês. Ka ta da, e, e, é Ulisses, si Ulisses perde, ele ki ta bai Copa ou Francisco ki ta bai? É Francisco que também. Mas abo, abo Ulisses Francisco si ganha, é ka ta assumi só um mês dipôs? E acho que ta fica lá, eh, acho que é ma 21 dia ou um mês que ta fica, mas não tá acha, mas se, não tá acha não, o que MPD perde, o MPD ta perde, se ba. Tudo sondagem se ta da Francisco Vitória mesmo estrondoso. É por isso que você tá MPD na área, ta fazer coisa que você ta fazer, ta da dinheiro, ta, ta compra voto, tenta compra consciências e mais e mais. Francisco sa ta ganha. Mas o que Francisco ganha, a mim tá chama Ulisses que tem nada que vem fazer na Copa. Pamodi bu Mesmo ta que atxa ma ele é ka debe bai? Ah, ele já perde, deixa Francisco já toma rumo, você entende? E marca presença nos Estados Unidos na Mundial. Ele é novo primeiro-ministro, Mas é novo abo ki líder do leba país. go, ki leba, ki leba Cabo Verde Copa go é ka Francisco, é Ulisses. Não, que leva Cabo Verde Copa é jogadores que jogam dentro do campo com a Federação E, Cabo-Verdiana de Futebol que faz um e, excelente e trabalho. Ministério de Desporto também. Não, não, você vai, esse trabalho é que lá está perto de seleção. Sim, mas Tá mano, pode, só é, é ficou claro kuza. que botar tudo crédito, mas que Mano, leva, mano, que leva mano, Cabo mano, Verde mano, Copa. mano, mano, Você vai, mano. você sabe, você vai, Mano, você, mano, é mano, uma você dias é um hoje um errado post. naquele, mano, mano, você é errado naquele, mano. Você, você é uma dia, Mano, eu você sabe uma gosto dias um de hoje um tá post, onde tá acontece um falando coisa que mariado, um, cara. um Ulisses de Federação tá toma crédito para sucesso de Tubarão Azul e mim Mano, tá eles têm lembra. que, mano, eles têm que tomar assim, mano. Mano, você sabe, você sabe uma Tubarão Azul já costuma viaja, já chega a país onde tem jogo, no dia de jogo, reto hotel, reto hotel toma banho, vai jogar para o governo de Cabo Verde, que suporta. Você, mas, mas, mas tive situações que jogadores de seleção de Cabo Verde paga seus passagens, paga seus hotel para jogar na seleção de Cabo Verde. Ô Yuka, Yuka, abo, abo é Ministério do Desporto. Abo é Ministro do Desporto, certo? Abo é Ministro do Desporto, certo? Tudo aquele que de desporto for a fracasso, buta critica ministro. Agora, se tem sucesso, já buca por ir moral. Não, você vai, não, botar moral sim. Se, se por acaso estava lá para suportar Mano, durante momentos mano, difíceis, sim. mano, mano, Você vai, aquele mano, Mundial de mano, Cabo mano, Verde, mano, você é para errado, ser mano. sincero com você, Mano, você é para errado, ser mano. sincero com você, crédito não era totalmente jogadores adeptos de Tubarão Azul que suporta, que viaja para diferentes países, vai a jogo, também que viaja de América, mora amigo bom, que vai suporta Tubarão Azul e Federação de Futebol Cabo-Verdiana, que faz um excelente trabalho. Pamó, na momento mais difícil de, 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 de Tubarão Azul, nem Ministério de Desporto, nem governo que estava lá, seba. Aquele é Mano, bem você é errado, documentário. mano, você é errado, você é errado. Aquele é bem documentário, seba. Não se falou para mostrar. Seba, bu sta mostra ma é Abo Ulisses. ten, abo ten, abo Ami é ten ka amigos, Ulisses. abo bu ten Ami é ka amigos, abo Ulisses. bu ten amigos dentu di, di seleson di Cabo Verde. Nton Ami é ka pergunta-s, Francisco. pergunta-s, Ami é ka ninhun. Ami é Seba. pergunta-s. Ó Yuka, Governo fadja Yuka, txeu ku, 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 ku federason. Yuka. Abo bu ka E pasa pode, pa por txeu exemplo, dificuldadi. Yuka, pa bu humildadi é reconhecer talento no outro. Abo bu ka pode gosi li e ben odja só difeito na governo di Ulisses. Você entende? Ulisses faze monti kuza mariadu? Sim. Governo di Ulisses teve falha? Sim. Ma kuzas dretu também é pa nu é pa nu fla, Yuka. Ta ba, jugadoris ki fika ta paga ses pasaji, hotel, Ah, alimentason, ma monti mano, ma kuza. teve teve época que que Sim. que que na Lenbra ma sima últimos ku ten jogos. amigus dentu di seleson, ami tanbe N Não, ten. Ami não, N sta não, fla-u não. pa konhisimentu. Mano, abo, mano, abo nton Sim. ministro qual que é se função? É capaz de time ba Copa? Ma, ma seba, kantu fa, seba, nu ka ten ministru di saúdi, pur izénplu. Ka Mano, ten fal, mini, ka ten falta di ruturas di ma nha mano, medikamentus na, na ministro de ospital. saúde Adias nu ka falha. tinha falta di, ze, Ma di nha zetu, mano, bu ka, anestesia, ok. medikamentus, agu, tudu kuza na Não, não, ospital. não. não. Ta dadu kasu Mano, bodi você é dentu di errado, ospital mano, pa você é uma errado. falta di siguransa. Ma Você é bu ten errado. ministru di Um saúdi. conche, um Bu ka ten, bu conche. ka ten primeru ministru ki Mano, promete munti kuza. Kuzê ki faze? Nada ka faze. mano, mano, Seba, é mano, un desgovernason total di mano, MPD. mano, mano, mano. E tropas, Salaneiron ta manda bomba, ma kulpadu é Trump. Dja bu intende? Rostu di seleson di Kabu Verdi é ka jugador, é guvernu. Não, não, Guvernu ki não. ta manda Não, povu não, pa não. i. Bu sta totalmente errado. Não, sim. Rostu di seleson di Kabu Verdi é jugadores, Oiá, adeptos, a nós, a oiá, ki nós, ta ba a guerra nós, na Iraque a é nós Trump ou e soldadu? Federação Cabo-Verdiana de Nu bai, nu Futebol. bai, nu ka, ok, ok. Ki ta ba guerra na Iraque é Trump ou é soldadu? Fla nomi di un soldadu ki sta na guerra na Iraque, na Iron. N ka konxe. Ah, bu ka konxe. Ma o ki bu ta lenbra di guerra, bu ta lenbra di kenha? Di Trump. Não, não. N ka ta lenbra di Trump. É, é di Trump sim. N pode É lembra, Trump N ki ta pode lembra ki di Trump, pamodi mi é kontra Ma guerra. nha mano, Ya, nha ele mano, é un grandi tudu figura kel, tras di guerra. nha mano, tudu kel ki é negativu é negativu, tudu kel ki é puzitivu é puzitivu. E Ministério do Desporto teve se mérito sim. Seba, Ministério do nada es Desporto. ka faze. Seba, i, i sta-m fla otu kuza. É ka so, é ka so ekipa di futibol nau. Andibol i baskebol, N ka se si bu rapara. Ate kel otu joven di box ki foi ki, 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 ki bai Jogos Olímpicos tanbe ka tive apoiu di governu. El me riklama. Si bu rapara, i, i, ekipa di, di, di andibol na un konpitison na Porra, Áfrika bo el ka se i kuzê ki é foi pilho. amiasadu, Aí el foi ka se kuzê ki amiasadu é ma ta pilho. botadu pa rua Aí di el ka se hotel. kuzê ki é pilho. Mos di box, bu ka se kuzê ki é pilho. Yuka, e pidi 3 mil euro pa mes, Yuka. Abo sta na paranoia. E pidi governo 3 mil euro pa mes. Ki E mos di pidi box governo pidi. apoio pa partisipa 3 na mil euro konpitison. pa mes. Tá ba, Pi tá ba, ba, konpitison é ka tudu mes, Seba. ma nha mano, obin, e ka pidi-l un mes nau. E pidi duranti un anu pa e ten 3 mil euro pa mes. Ba oia kantu ke pidi primeru. E, bu Bom, ka sabe kela, kuzê ke kela, 3 mil kela, euro? kela, kela N ta atxa me txeu. E, Kela N ta atxa me tanben txeu. kumesa trena boxe, tanben bai ba representa Cabo Verde por 3 mil euro. Abo nen Ulisses ka ta ganha 3 mil euro, ele ta ganha 3 mil Não, euro. ke, kela N ta atxa me txeu. Mas seba, tive problemas dentu di federason, Oi, de, Yuka, dentu di nton, Ministério di Ulisses na Desporto. 10 anu, Cabo Verde, nton, Ulisses ka faze nada dretu, nton. Nada ka faze, Seba. Ora, Yuka, na bo, eu ka ten É, conta. nada ka faze. É, bu, ali, Ora, ok. Yuka, bo, ka ten Sandro bata conta, fla. não. Ok, não é essa fase. Espera. Não é essa fase, ali. Chambata não. Não é essa fase. Aguenta ali, não estou essa fase, gosto. Ok, Seba, não vai. Kel-li menti ali, bu sa ta lé kuzê ki sta ta li? Mentirométru di Ulisses, ok? Tudu kuza ki N sa ta fla-u li, ok, é verdadi. Ó Lucas, ka, Vamos ka nu ben empregar torna-l duas pesoas Ó em Lucas, kada ka nu ben família. torna-l ka nu ben torna-l un, un, un live pulítiku, Yuka. Ka nu ben entra nel. É kria 45 mil postu di Não, trabadju ka nu, ó ki é Yuka, promete. Yuka, Yuka. Ka nu ben entra na, na É pulítika faze gósi, pera aeroportu bom. internasional di Santo Anton ki é Yuka, promete. un fla ma nu ka sa É ben faze papia di ospital di pulítika. ponta ki é promete. Yuka, ka nu ben papia di pulítika, É mos. konsigi poi avion ta bua pa Estados Unidos i di Nha Áfria mano, ba bu pa leba fla-m, bu imigrantis. liga-m, bu fla-m ma asuntu é ka pulítika. Não, Bu asuntu é liga-m, tudu bu kuza. fla-m, Abai nha mano, será? bu liga-m, bu Abai fla-m ma asuntu figura, é ka pulítika. asuntu é tudu kuza. Ali abo ten kultura jeral. Ali asuntu é Não, tudu não, não, kuza. não, Ka mano. misti xinti medu Mas, nha fala. mano, ami, não, não, você é pamodi? Pamodi, se tudo bem entra na política, não também fala de Francisco, não também Não, fala bu de pode, não, bu Ulisses. pode fala di Nenhum Francisco, deles é ka ka ten problema. santo. E o Ami comigo, ka nenhum kontra deles é pa bu ka fala di santo. Francisco. Obin, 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 obin. Da mesma maneira que já explicou-se, a mim que está preparado. priparadu pa N diskuti pulítika ku bo. Pamodi kel é bu ária, kel é ka nha No, ária. no nu ka sta diskuti, ano nu sta fala. Ma nha manu, bu ka sta ta Ma intende. abo bu ten opinion, bu ten bu opinion komu sidadon, N di un ten nha ladu ou di opinion, otu. dja N da-u nha opinion, Abo ma é mi N sa seba, ta abo é fla-u, ma figura mi, públika, abo é selebridadi. ma obi-m Yuka, ami N ka sta priparadu pa N diskuti pulítika, pa N papia di pulítika. Ok, seba, Abo bu nton nu sta faze si dentu, oji. obi, abo bu sta dentu di pulítika. Ami su ben pergunta-m ki múzika ki sa ta pega, N ta fla-u. Seba, obrigadu pa bu partisipason na diretu. Nu dispidi ku kel múzika li. Foi bon. Obrigadu nhos tudu ki sta na diretu. Obrigadu. Kal múzika?